Bain, mintgin ha ina gia udì en sia vita. Na crai betg tut quai ch'è scrit en l'internet. Ma tge fiss, sch'ins cartess tuttina tut quellas chaussas? Mabain, i fiss probabel pulit cumplitgà da chapir tge che marschass. Il mund pudess esser radunds, ovals, avair la furma d'ina rolla da palpiri da Hisli e ses plaz, pudess esser circumdà da paraids da glatsch, surveglià da guardians en manduras nairas. Ti na pudessas ir nagliur pli. Betg en la champagna da la Scozia. La pizza nepalaisa, emblida. E da Bermuda gnanca da discurrer. Ti vesessas sins d'illuminati dapertut en mintga moda e maniera. Persunas ritgas e manduras empruvassan constant da profitar da tai. Ins pudess pensar ch'il da casa è in lieu segir, ma er là dessi adina insatgi che pudess spiunar adina e dapertut. Ti na pudessas gnanc prender ina pirla cunter mal il chau, perquai che Big Pharma empruvass d'infectar tai cun virus e cun da tut il gianter. E tuttina, nua che ti t'azzuppissas, il microchip en tes tscharvè corrumpess tes intelletg e cumandass a tai tge ch'i fiss da far. Ma almain dessi anc persunas, cun las qualas ti ta savessas sentir protegì. Uschè ditg ch'els n'èn betg druids, u aliens, u reptils.